Merhaba. Örneğimiz 6 artı 1 ilmek üzerine kurulu ve 8 sıradan oluşuyor. İlk 4 sıradan sonra örneğin yönünü değiştirerek aynı işlemleri tekrarlayıp 4 sıra daha örüyoruz. Örgüde 4 numaralı şiş kullandım. Örneği beğendiyseniz bir kalp bırakmayı unutmayın. Kolay gelsin. Şişimize 2 kenar ilmek dahil 15 ilmek atarak örneğimize başlıyoruz. Örneğin başlangıç aşamasında bir sıra düz örgü örüyoruz ve ardından bir sıra ters örgü örüyoruz. Bir sıra düz örgü ve ardından bir sıra ters örgü ördükten sonra desenimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. 3 düz örgü örüyoruz. Ördüğümüz 3 ilmeğin ikisini ortasından sol şişimize geri alıyoruz. Sol şişteki ilk ilmeği ön alttan batıp bir ilmek çıkartacağız. Ve ikinci ilmeğe de bir alt boşluğundan batıp bir ilmek çıkartacağız. Önce sol şişteki ilk ilmeği ön alttan batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Ve ardından ikinci ilmeği bir alt boşluğundan batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Şimdi ilmeklerin yönünü değiştireceğiz. Çıkardığımız iki bol ilmeği sol şişimizde önden, diğer iki ilmeği de sağ şişimize alttan alıyoruz. Sol şişe aldığımız iki ilmeği ortalarından sağ şişe geri alıyoruz. Böylece ilmeklerin yönünü değiştirmiş olduk. Sol şişteki 3 ilmekten birer ilmek çıkartacağız. İlk ilmeğin 3. alt boşluğundan bir ilmek çıkartacağız. İkinci ilmeğin 2. alt boşluğundan bir ilmek çıkartacağız. Üçüncü ilmeğin de ilk boşluğuna batıp bir ilmek çıkartacağız. Evet, önce ilk ilmeğin 3. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Ardından ikinci ilmeğin 2. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Son olarak 3. ilmeğin ilk boşluğundan batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Toplam 3 ilmek elde ediyoruz. Sağ şişteki 5 ilmeği ve sol şişteki ilk ilmeği, yani toplam 6 ilmeği ortalarından birlikte örerek kesme işlemi uygulayacağız. Şimdi sağ şişteki 5 ilmeği sol şişimize alıyoruz. Sağ şişteki 5 ilmeği sol şişimize aldıktan sonra arkalarındaki 6. ilmekle beraber, yani toplam 6 ilmeği ortalarından birlikte örerek kesme işlemi uyguluyoruz. Kesme işlemini şişle yapmak zor gelirse eğer 6 ilmeğin içinden tığla da ilmek çekebilirsiniz. Evet, kesme işleminden sonra 2 düz örgü örerek 6 ilmeğe uyguladığımız ilk desenimizi tamamlıyoruz. Şimdi aynı işlemleri tekrarlayacağız. 3 düz örgü örüyoruz. Sağ şişteki ilk 2 ilmeği sol şişimize ortalarından boş alıyoruz. Sol şişteki ilmeği ön alttan batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Ardından sol şişteki ikinci ilmeğin bir alt boşluğundan batıp bir ilmek çıkartıyoruz. Sol şişteki 2 ilmeği sağ şişe boş alıyoruz. Şimdi sağ şişteki 3. ve 4. ilmeği önden sol şişimize alıyoruz. Diğer 2 ilmeği arkadan sağ şişe alıyoruz.
Ve sol şişteki ilmekleri tekrar sağ şişimize boş alıyoruz. Sol şişteki ilmeğin 3. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Bu kez sol şişteki 2. ilmeğin 2. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Son olarak 3. ilmeğin ilk boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Bu aşamadan sonra sol şişteki 5 ilmeği ve sağ şişteki ilk ilmeği, yani toplam 6 ilmeği ortalarından birlikte örerek kesme işlemi uygulayacağız. Kesme işleminin ardından 2 düz örgü örerek ikinci desenimizi tamamlıyoruz. 2 desen tamamladıktan sonra bir düz örgü örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. 2 ters örgü örüyoruz. 2 ters örgünün ardından önce sol şişteki 2. ilmeği ters örgü örüyoruz ve ördüğümüz bu ilmeği 1. ilmeğin üzerinden geçiriyoruz ve sağ şişimizi alıyoruz. Ardından sol şişteki ilmeği ters örgü örüyoruz. Bu kez sol şişteki ilmeği arka ortasından ters örgü örüyoruz. Ve bir ters örgü örerek 6 ilmeğimizi tamamlıyoruz. 6 ilmeği uyguladığımız işlemleri tekrarlayacağız. 2 ters örgü örüyoruz. Sol şişteki 2. ilmeği ters örgü örüyoruz ve ardından 1. ilmeğin üzerinden geçirip sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters örgü örüyoruz. Sol şişteki ilmeği arka ortasından ters örgü örüyoruz. 2 ters örgü örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz ve sıra sonuna kadar düz örgü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. Sıra sonuna kadar ters örgü örüyoruz. İlk 4 sırayı tamamladık. Şimdi örneğin yönünü değiştirerek aynı işlemleri tekrarlayacağız. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. 6 düz örgü örüyoruz. Sağ şişteki ilk 2 ilmeği ortalarından sol şişe alıyoruz. Sol şişteki 1. ilmeği ön alttan batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Bu kez sol şişteki 2. ilmeğin bir alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Sol şişteki 2 ilmeği ortalarından sağ şişe boş alıyoruz. Ve sağ şişteki 3. ve 4. ilmeği önden sol şişe, diğer 2 ilmeği de alttan sağ şişe alıp çaprazlıyoruz. Ve sol şişteki 2 ilmeği ortalarından sağ şişe geri alıyoruz. Önce sol şişteki 1. ilmeğin 3. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkaracağız. Ardından sol şişteki 2. ilmeğin 2. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkaracağız. Ve son olarak 3. ilmeğin ilk boşluğuna batıp bir ilmek çıkaracağız. Evet, ilk önce 1. ilmeğin 3. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz ve ardından 2. ilmeğin 2. alt boşluğuna batıp bir ilmek çıkarıyoruz ve son olarak 3. ilmeğin ilk boşluğuna batıp bir ilmek daha çıkarıyoruz. Sağ şişteki 5 ilmeği sol şişe boş alıyoruz.
Sol şişteki 6 ilmeği ortalarından birlikte örerek kesme işlemi uyguluyoruz. Kesme işleminin ardından 2 düz örgü örüyoruz. 5. sırada desen aralarında 1. sırada olduğu gibi kesme işleminin ardından 2 düz ördükten sonra yine 3 düz örgü örüyoruz ve ikinci deseni oluşturuyoruz. Sıra sonunda 4 düz örgü örüyoruz ve ardından kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz ve 5 ters örgü örüyoruz. Önce sol şişteki ikinci ilmeği ters örgü örüyoruz. Ve bu ilmeği birinci ilmeğin üzerinden geçirerek sağ işimize alıyoruz. Bir ters örgü örüyoruz. Sol şişteki ilmeği arka ortasından ters örgü örüyoruz. 5 ters örgü örüyoruz ve ardından kenar ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. Sıra sonuna kadar düz örgü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. Sıra sonuna kadar ters örgü örüyoruz. Örneğimizin kurulumu bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.